tere ka minu poolt, et oma ettekande teen siis Põllumeeste Ühistu Kevili näitel. Põllumeeste Ühistu Kevili on Eesti suurim teravilja ja rapsikasvatajate ühistu. 2021. aasta mai seisuga on meil 152 liiget. Liikmed asuvad üle kogu Eesti ja nende kasutuses on 880 000 hektarit haritavat maad. Kevili põhiväärtused on usaldus, koostöö ja tulemuslikkus ehk läbi usaldusliku koostöö jõuame tulemuseni. Kuna viljahooajal liigub Kevilis sadu tuhandeid tonne vilja, oli meie jaoks oluline paberil saatelehtede digitaliseerimine. Oma koostööpartneriks valisime veipilleri, tänu millele oleme saanud olulise paberisäästu ja ajakulu. Nüüd on kõikidele osapooltele, nii liikmetele, vedajatele kui ka ühistu meeskonnale info reaalajas nähtav ning sellest tingituna on ka vähem vaidlusi osapoolte vahel ning saame ka veipillerist veoste kohta põhjaliku aruandluse. Lisaks soovisime välja vahetada oma majandustarkvara, siin sai meie koostööpartneriks Butsitsu Estonia. Lisaks Business Centrali arendustele arendasid nad meie jaoks välja ka iseteeninduskeskkonna, mis siis liidestati majandustarkvaraga ja veipilleriga. Ja go-live toimus meil siis 1. mail 2020. Ja tänase seisuga võin öelda, et 2020. aasta juulis alanud viljakoristushooajal oleme teinud e-veose lehtedega juba 78% oma vedudest. Et viljakoorma teekond saab siis alguse veipilleris veotellimuse loomisega, kus määratakse ära lähtekoht, sihtkoht ning sortiment. Ja siis autojuht valib endale konkreetse töö ja kui autojuht annab teada, et ta on sõitu alustanud, siis muutub veotellimus e-saateleheks. Ja süsteemis me näeme siis 4 erinevat staatust, et kas koorem on teele lähtkohta, ta on lähtekohta jõudnud, koorem on teel sihtkohta ja ta on sihtkohta jõudnud. Ning kui autojuht on teada andnud, et ta on koormaga sihtkohta jõudnud, siis ilmub e-saateleht meie iseteeninduskeskkonda eeltäidetud kujul. Ja viljaterminalis hakkavad e-saatelehega tööle laborandid, kes siis sisestavad süsteemi autokaalud ja me oleme oma süsteemi teinud nii, et kui nad täidavad ära brutokaalu, siis täitub süsteemis auto sissejõudmise kellaaeg ja kui nad on ära määranud autokaalu, siis täitub süsteemis ära auto väljaminemise kellaaeg. Lisaks võetakse igalt koormalt viljaproov ning laborandid sisestavad siis e-saatelehe detailvaates viljaproovi kvaliteedi andmed meie süsteemi. Ja siin on nii, et kui nad siis paremal olevas veerus on kvaliteedi andmed ära sisestanud, siis täitub vasakul veerus automaatselt täpsustatud kaup ehk kaubakategooria ehk siis nisu näitel, et kas on tegemist siis toidunisuga või söödanisuga. Ja kui laborantide poolt on andmed e-saatelehel ära sisestatud, siis kinnitatakse koorem iseteeninduskeskkonnas ning kinnitamise hetkel moodustub siis meie majandustarkvaras ostutarne, mis siis automaatselt seostatakse vilja hinnaga. Ja vilja hinnastamise juures on oluline siis teada, et vili on börsikaup ning meie liikmetel ja ka kõigil teistel põllumeestel on siis soovitav hinnastada oma vilja pikema ajaperioodi vältel, et siis maandada riske ja saada võimalikult parim keskmine hind. Et näitena võin tuua, et viljakoristushooaeg, mis algas 2020 juuli, et seda saaki sai meie liikmed juba hinnastada 2019. aasta oktoobris. Ehk igapäevaselt saadame oma liikmetele välja vilja hinna, mida nad siis teatud ajaaknas saavad võimaluse korral fikseerida. Ning kõik täna tulnud hinnafikseeringud sisestame oma majandustarkvaras konkreetse liikme lepingule ning kõik hinnafikseeringud
on nähtavad ka meie liikmete jaoks meie iseteeninduskeskkonna kaudu. Et siin on siis näide, kus siis erinevatel kuupäevadel on liige hinnastanud oma nisu. Ja kui vili on hinnastatud, siis me saame ära koostada viljaostuarve, ehk siis selle hetkel siis kuulub kaup Kevilile. Ehk kokkuvõtlikult siis me oleme digitaliseerinud protsessi, kus veotellimusest saab e-saateleht, e-saatelehest saab tarne seostub automaatselt hinnafikseeringuga ning kui vili on hinnastatud, saame ära koostada arve. Aga tegemist ei ole meil veel 100% digitaliseerimisega, et nüüd sellel aastal algaval viljahooajal võtame kasutusele ka automaatsed kaalud, et ka kaalude sisestamise käsitöö jääks ära. Ning suur väljakutse on ka me e-arvete osas, ehk kuna me koostame iseendale viljaostuarve, et siis on meil tegelikult oleks vajadus hakata saatma oma liikmetele nende enda müügiarveid, et nende majandustarkvarad saaksid vastu võtma hakata nende enda müügiarveid. Praegu on lihtsalt nii, et vastuvõtt käib siis, vastu saad võtta ostuarveid ja välja saad müügiarveid, aga meil on nagu teistpidi protsessi vaja algatada.